Dengar, inilah 105,9 FM, Gamasi, Gaya Makassar, ada di sini. Iya. Iya, iya, iya. Ngapa tu mae kamase sikamaseang, rate? Iya, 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 iya. Allaka bisimilla kabareng uru kalong uru pakaramulanna, nakkana sai anditta ka iya bapale. Kelong maki tento. Larangki. Inaki nusa'ra sagenna ko tette apa punna lasulu kelongku kipilangngeri baju sai. Ka punna kaili kipakalukkanang mami. Kiri dallekang. Ya, mundur maju. Anneke kelong tonjako dende manna tuna manna tarro kamaseku manna taena mantoroko iya ammale. Manna taena kelongku nikatenneang, jai tojengi tu kamase gassalaki le'ba' rapanna. Jadi iya rapanna tanyana tena sangkamma. Iya, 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 iya. Nakana taua masagala iya. Iya. Allaka pole ba'mi lakuciniki, sambakana kamma todo tena mantoro kusariko iya annile. Tena mantommo. Mana ni apa? Tena mantommo ko parekanna mila mate, aka dikina ero' memang napauanga riolo. Ilawanno jangngalle biasa namai. Lele. Injo parallu tau nikana dettola, iya. Jujur. Jujur sejujur-jujurnya. Allekai nakke ngedeng-ngedeng bataku ero' sigarapi kato, kodi matongi kusaringi nakke mendile. Kodi kusaringko nijanjita nirupai, kerepi allo nabattu janjinna nanarupai. Ika mate mappole napatedanya tuttua. Ngantu mae Bapak Burhanuddin Dembeta. Abdul Rahim Dembeta. Ya, Rahim Dembeta. Bapakna injo Pak Burhanuddin Dellaja. Angngapa nakulingu? Ente jero Dettola, nakukereang taung inne kobi-kobi kelonna Dettola. Iyo. Untuk Pak Bur ri Abu Bakar Lambogo. Iya, iya. Tina-tina tong anjo motor Vespa iya. Oh, karaeng. Punna motor Vespa tonna Pak Bur ri Abu Bakar Lambogo. Kammami. Ce, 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 ce. Alleka punna ngalle, ngalleko pamai andite, ako kasara dudu, alu-alusi mantongi tu naung ko iya mandile. Halus deh. Halusin dia. Nakana Pasul, "Kenapa kau lari?" Halus. Alu-alusi natea kaissengang, ikana kapaki taua ri gau ri takamata. Ipauang sai kana tena jaku cinna. Cinna lah ya. Malas deh. Malas ya. Alleka punna kamai tu paellake, maemi niolo, kere matodo jambatan mondile. Rumbang jambatan. Nalle apa? Kere jambatan kalau ni pamempo-mempo, ikau mempo ibaleang nakke mempo anrinni, nyakkamu tattinda nakke libanutu. Oh, Pak. Kurr, kurr, gitu ya. Mana tu minta ko? Oh, male. Mana nakke nopang? Punna kamma gajang utuiki iya. Buaga. Alleka manna jaga, lelo jadi-jadi mundileka punna makan ri pamai. Kupare mantongi tu nakke karue. Kupare tongi pamona sipupamai, konai tomatana sipuntala roko pamai. Nah, ikali bakanu janji na palari jako duku. Jari kamanna ca'di punna makkang ri pa'maika. Injo kukana sambalu. Iya. Jaki pandangi tendori tu ca'dia. Iya, sikali na bambang. Lada. Alleka katanjatanya naji tu jadi mendileka nyawana kola patonji sakamma tonji kucini walende. Ele banne kelong samba. Manne ca'di punna lampa nyawana. Iya. Sakamma tonji tigina bawa karaeng ko punna kucini ledona nakujali karemenna. Sara tongi bateku ngai ri iya. Tere nappokko. Tena tu naung. Abunda lagi. Karemenna di sikamma ledoanna. Oh, male. Oh, punna nipoeng buleng tallu garangan joi. Kammami. Alleka punna le'baka nacini' andikundi lengngapa nakudingi kamma tolongku naraso male. Tolongku naresoko tallung bulang atte'jeni, punna ikau upa-upa kusatero takalumi, le'ba' lalo sare tamatenna mami. Jari tutta le'ba' nareso, tea mantoki ajjeni. Tea mantoki, allena sallang rasalla. Nelle tala batena nasero tau. De, de, de. Apamo? Alleka mate mokki, mokki ko sallangang nilaka punna nakke nujannangi angngalle maki ri kodong. Ana' lolong alle gio. Angngalle agio punna tamaki mangngaribi, kucinna inumara nakukio manjo sengka. Sara-sara itu guru ladi ca'dina. Ladi pattobbakkanna. Iya, iya, kalau pilih kapang atau pakai balasunana. Panynyongkili kali bosi guyuan. Alleka paricina, nakke injo nyaku punna le'baka najanji, na tena battu nikua pale. Tena nabattu janjinna nakupoterang, kupoterangi cinna nakupadongkoki ri balla'na. Itala ngapa samarakai tau tea. Alleka tena kutea ri katte mingka napogila baku siri-siriku kusari karue. Siri-siriku kana aseng manjo taua, kalilea manrai kabuarrang akkalau. Ri labuntiku nampa tena jana-jari. Iko do. Oh, Karaeng. Nah, nikana runtung sua' baji'. Baji' ji kanijalleanna. Mingka punna nikana labunti nampa tena najari, oh, male. Oh. Bajikangngi gantung diria. Teaki, teaki, teaki. Kode, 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 kode. Alleka lakupeku, pelaki kalakuku bakoi Sulawesi, kale'ba kacewea, cewe kaceweang dile. Kecewa nih. Le'ba kacewe nampa nabokoi tonja, nalampa jambe tonga ancuruki kale-kale. Iya, aki-laki naku nyawa bete-bete. Angngapa nyawa bete-bete ya? Ipisiki. Biasa kulangngere nakke marambang bete-bete ya. Tipisiki. Sikanrai dengke-dengke pangngainna. Nah, bener senging jara saja. Alleka kanu mannu, malomi subagiang dilele, baka anjoro nakke injo cewekku, kukiaki sekamale. Kukiaki sengka nakana ri nakke, "Oe, Daeng Tola, kau cuek, deh." Teakkana, teakkana mako tala cinnai. Garringa sangang ri pabole-boleangku. Daeng Tola. Yo. Cuek deh. Malas deh. Cuek. Alleko sipiring, piring, piring, cinnana sipiring-piring erona, sileko camma kucini' sare. Sileko camma ko tuli mana-manaunna, punna nai' ri dallekang nangngula'be ri boko, pauangi mae kana le'ba'mi niboli. Le'ba'mi nisampa. Iya, le'ba'mi nisikko. Anjo tope tassampea. Ya, teako cilli matai. Nia' patanna. Tana kali punna mami. Alleko tope toaji tu mange nisassana cini' beru, punna nipangiki cini' galle. Punna nipangiko jai genge sarra nyawana, anjo tope tasampea alle bajiki parinring, gassingi ininja jarumana tanucini'. Napatali injo lenguka. Alleko kau dukku-dukkui balle anneke dukku monrinni, yaki parattoa galle. Kiparattoa silataika ngurua. Katiai toa Daeng Tola. Arangatta. Angngapa toa silataika ngurua? Kataji ni balenni balakanga. Alleko tau meppa ri balla'na tu manriwa bija ikanna. Itu bapa' atau jaruna nangngarru' mamo. Saki todoki limanna. Iya, ceraki. Tekamma punna matanna ri jarunga, nyawana ri paccini'na ri jarunga. Iya, paccini'na ri jarunga. Nampa? Nampa maraja ri nyawana ri Daeng Tola. Iya, atau Daeng Nojeng. Arangatta. Alleko muri-muri, murina kujammengka kala nakutaloko, bua matanna mandikku galle. Bua matanna kau napalesoki pangaingku, punna natoro matanna ngapa nakuringi kamma, tolongku napau gele-geleki ating. Jelli deh. Dah, dah, dah. Dijelai. Alleka calla tomma, nakke ri tea kucalla toko ri erong, kucalla mantongko nile. Kucallai poeng ri manggulu mandike, na nakke tea ma ri kau la'batoang ri jamba'na sisapa-sapa tanana seppulo kattonna. Ikale'baki bunting sanging pasingara' mami. Tinggi dulu panai'na kapang. Jai dulu, kasi bilang 170. Alleko alle tomma de nakke kio ananakku kio ammatong kio mamintu ko iya manile. Kio mamintu ku kio matoang tongki, ammakkuna bapa'nu sare batta memang tongki. Ikatte ana cocokki sialle sampo sikali. Tena. Iya. Punna sampo pinruang. Cocok jadi atau sampo pintallu. Iya. Pindukku tamma. Iya. Accikalingku tonji. Alleka cikalingku madende, pindukku masalese, bajinna nyonyi kucini dende. Bajinna nyonyo punna nia' nakeroki, kupatutuji nalarro, kupaingaki nalarro. Apa-apa kama ada juga mi pacarnya. Saya sudah bilang itu lah. Saya sudah bilang. Iya, mami sih. Kasaka nakana. Iya, tena mantan napilangngeri. Karena dia butuh waiwanna. Heh. Kalau ngapa ja? Alleka napakagalle timboro arate asanna ri ballanu, nakubisiki ammanu andi. Nakubisiki ammanu jaiji sakorolona, akatu kammaji tu ma'nu katuminraji pamai. Koroi nakke serunggang biasa. Kobi'na Deng Tola, iya. Sebelum nikobi'ki anne battu ri Dengngerang. Iya, battu ri Balla' Poe anjo. Iya, battu ri Balla' Poea untu' ance' Deng Pasang ri Pangkaje'ne' Pakkaba. Pakkaba. Pakkaba Galut. Iya. Nia' tonni kana Pangkaje'ne' rate. Iya, iya. Oh, nampa nakuisseng nakke. Karenna ji. Kamana irawa Pangkaje'ne' arenna tau ji Deng Tola? Iya, kasi' nappakabinanga. Woi, katte ji anne tau napauang Deng Tola, jarreki beng bidang. Jarre. Nakana, tenapa, nakana jarreki bidatta. Iya, tepasai tu roka-roka. Tepasa. Ka perlu tu ta'roka bu'rusui. Oh, Deng Pasang, jarreki bidatta, parapaki sulengkata. Oh, mari nampa nginungki je'ne' kopi. Nakke pilangngeri baji'-baji' anne kopi-kopina Deng Tola, sih. Iya. Deng Pasang anne pinatinna Balla' Poea. Iko donde. Oh, kareng. Amanji-manji pasulimmi intu. Accini' ri Allata'ala maki antu kanipauang. Iya, iya, alhamdulillah. Kade tadengerang nempoki tena nisseng kana nai pinatinna. Nia' tongi. Nganjo. Rate Husniati dengkenna. Oh, iya, nakana, ri Bonto Paja. Bonto Paja. Nakana tabe' Deng Nojeng, Deng Tola, eroki nalangngere' anne kobi-kobina kacapinta turungkana kamase sikamaseang. Iya. Muhammad Dahlan, Deng Paweru siagang Opadin, iya. Aja Ani, Edi Saputra, Subair, Deng Emba ri Bonto Paja. Deng Nojeng, Deng Tola. Yo. Semoga sehat sekeluarga. Amin. Wassalam. Dari Husniati dengkena di Bonto Paja Barat. Iya, kopi, iya, kale paja nyuma riolo. Riolo, aman-aman deh. Tena. Malleka Bonto Paja ri alle tomma andi' ale bone napalungku tomma nia' pantodong lalaki poppa maikku. Tommo tangala lussa punna ri pakki' janji. Narapiki minggu harangang punna lania. Apa intu? Apa intu? Alleko tengi laloko janjianni, ada punna nakke kulayani. Anggappako garring battu ri katte tonji, tagarringami na'rokong, ta'rokongami namate. Panjanjang jidu' lampa bapasaki kalenna. Toh? Iya. Janjiang biris anjo. Iya, makanya. Alleka punna inakke natabungai, andi' ale kuliliang pi balla'nu. Bobong-bobong anna tabambang alloa, bambang pintu alloa, kunaung ri biring je'ne', ri kassi' kebo' ri bukuleng taccereko. Alleko ca'di-ca'di jina lompo andi' ale bundala'na guri' le'ba', iya cini' iya tarang ri matangku, napauangakku ngarru' napainga' tassungenge, kuu'ranginna le ammakku ammuluara. Oh, kodo. Lalalala. Alleko tallung taummi lampanna galle, ale tumbammi batu jera'na. Natena tompa sukku' napatoangangku, kare mate lalang kacai jammeng appantarang lino, nampa kucini' sarengku ammalle-malle. Kodong. Ngapa sih anne kelonna Deng Tola anne? Saya lupa kadingin. Iya. Anjo, anjo iya pallanto jenna galle, galle ale tau baji' kana alle tau kodia naboli manynyoro kau, anjo iya alle tommama nuboli ganne passuku, pila ri boko katambangi sendo saya. Iya tau, iya tau. Iya, iya, iya. Alleko pare' memang mako tete galle ale jombatang ta'lerianja, tena nasallo nalulingka bongorianja, nalingka ma'rianja, awanga ri balikan, nanupatanyanga mesangku ri barang bannu. Alleko tangala jammengi matea galle, galle ale kalingkara irianja, iaji jammeng tille pakkai sarenna, tena sare niboyai sipakala nikunjungi, ikatte tonji amboyangi kapanrakang. Apa'rangang battu ri katte mai. Alleko punna nia' nigaukang andi, andi alle baji' intu timbang gassingi tea. Napassalasako kau, tenamo tasalasanu, tena manne tarugi, tena nupare amalan ri tompo' lino. Iya, tau. Kau harus bikin amal. Amal banyak-banyaki. Alleko bela kiamma' suruga tangkasianga' naraka lantama' tonga sikuta'nang amalakku. Kere mae nia' liku-liku jai buajana, nanaung tonga situdangang pa'risikku. Apa jadi kana liku? Anu je'ne', liku. Alle nakku'na dinging-dinging kugalle-galle, alle kapa kamma mintu mange nabuang baku napatitiri pa'dinging, mana tattiling topiku tadenno je'na tiling, inakke tonji kacapingku natiling. Pappasang-pappasang turio. Iya. Alleko punna naungko ri butta andi, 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 allekang kamme mappiada anu nanusoeang empoa untu' tojennu, untu' tojemmi kananta tanaleo elle-elle, manna inakke lakukana memang tonja. Ha! Punna sallang takammaya. Iya, iya, minne parappa bete-betea. Kukkuru potang jambua. Anrapaya tadi paenteng. Iya, anrulunga assipasa. Anripakanga bunga batu. Allenggulung batu mako kau andi, alle pa'risi' lalang nyawa anu kerepi allo nubusarang anne kau. Tena monne taremoku, tena monne tagarring. Kabori bella lakutewa ri kodia. Alle tena sipa'niteai, ai jala nisurung boko manna kodia, nieppoi pina baji', mempo-mempomi naposo' benteng-benteng nasaloso', takkatintinna nakukanai rappo jidu. Rappo jidu tino-tino sualla. Sanging mami. Dakki. Alle minoroeng inne ndikkumma ale batenanga iri nakke kania' beleng bajikang anna inakke kania' bajikang allantangang ampangai nabonemi mange pautuya batu lompo. Pautuya mantong. Kasaka nakanaku. Matennu. Alle nia' sombere' ammojo nia' nakku majjajjari tau teaya nabosarrangi ero'na punna erokko ri nakke pikki-pikkiri' koro mallakko kapang tinroko kale-kalen. Nukana memang. Jua deh. Tantu kacape mula tinro niki ri tolang riwai. Ikanne. Allekanga napasanga amma'na iya mami tunggu nutunggu de alapa iyai akkacapi battuko mae kukapiumi tolinnu. Kuateang memang tongi pakkacapi lobangi lantang matanna tuka-tuka barang banna. Tenaja. Tapi tenaja nak rokok aja. Tenaja. Kemut deh. Kemut ji. Le'na kucini' ledo nandikkumma alena kujalli karemenna pappontoanna sangnging pakabili mami. Beru se'ro kontu kau nubanai manaung timboro ara ampere je'ne' matannu. Jadi bagaimana, Daeng Tola? Oke. Maju. Maju gondrong. Mundur gondrong. Nia' tongi Junaidi tau Depasang, Junaidi Depasang. Nakana nyamanna ko bikko-bikko capinna Daeng Tola, berepi kisseng Depasang, berupi. kasih di pasang. Iya. Kopi-kopi Batu Teres maeng tu juga. Nya dia kade. Kopi-kopi kambusu'na matuka. Kopi-kopi Teres. Makambusu. Sa. Maju. Iya. Esokki. Kamu sore ri limbanna manuju, kipi pelangir kopi-kopi kambusu sebentar. Inilah hari, harilah baik kita bertemu, ramai sekali. Elo jammanna sinampe nania panynyaleori, ikatte minne kusangaleori ri Gamasi. Di mana bulan, di mana bintang, di sini saja bisa ketemu. Ketemu di sini. Punna le'baki sicini' angngapa namasipakamma, tolonna minnya' duku loko kilalang nyawaku. Loko mantang. Siapa anak duduk di sana, kusinter mata, bukan pacarku. Yang disinterki kalau bukan pacar. Memang di lagi sebelumnya. Apa gaya teai? Amme pona laku janjanna, a'lampana kuciniki, ibuang soena kingking-kingkinna lipa'na. Cobalah ingat waktumu kecil masih sekolah, sibuk sendiri. Are kau lampaya kuliah, kau nakke lampa kalawaki, ikau tamma' nakke renreng tedong lompo. Passammi Daeng Tola. Iya, Daeng. Gassing areng tu poreangang pakalawakia, na. Iyo. Pasti nammurusu. Aje'ne'. Kalau la mandi ada sanya maki mandi satu la sumur kita berdua. Lipa' je'ne'mi nabussang akalimbuki nadingi, pammarisinna ana' bukko bainea. Siapami kamuru'na? 27. Bisami lah. Iya, iya. Tapi KTP-na. Janganlah suka ade make kadondong, kadondong muda banyak gatalnya. Ih. Katutui ri beruna korta panra'na nyawana, punna tu panra' poteranna tena le'ba'. Siapa orang duduk di kursiku sinter mata? Aduhai. Aduhai, Daeng Tola memang. Aduhai. Are ga'ga tojaki taua ana'na batenangnge rompa' mae. Punna napinra nyawaku tenamo nala'bu. Perahu baru, jambatan baru, memongkar baru, adek di toko baru. Memongkar di. Ale punna paoje tanrinnu kotangiri pattiku nganjoremmi anture pakina pakirna. Ah, pakirna. Tena ri kallalla'na Daeng Tola. Ale injo motoro' toa galli', motorokku memang tonji, ale tena kujappa punna mange ri Gamasi. Jani-janne ko punna sapedani inrang nallemi patanna runtu' suakki arinna. Mana nakke teaja. Sapeda singking masuk di lorong mencari nona rambunya guriti. Ale guritinnaji kucini' takassosso' ta'bulinta angngapa mappode punna suroja nacinna. Ai. Naulle mula mungunti, Detta. Ai. Angkana pasang massilang. Kalau la tidur sama ki tidur satu la bantal dua kepala. Assauna dottoro. Are kau tinro mulu sulu, nakke tinro mulu antama, are kiparattayang kananna tau toaya. Kalau la dudu ade sanga maki dudu satu la bangku kita berdua. Ale katte mempo la ri bangkua, inakke mempo raunganna tolong dattua, nakke le'ba' naciniki. Silantemmi juga gurua. Tadi gurua. Allaka nampa pikucini' bella andi, biasana barambang nakutantu. Nakutantu ampanraki lalang nyawanu, ka punna panraki nyawanu, leka pauanga riolo, kutea lussa, kutea lampa bellai. Yang pigi-pigi nah. Iya, tidak ji. Allaka punna nia' pattujunnu galle, kapauanga riolo nungalle todo. Nungalle todong kate anu ji nikana kamanna kapang iya ngaseng rengkasena sibatu kota. Teako mallako punna tena janu kamma. Mana poeng apa nakana taua? Iya, malas deh. Kalau kita tidak begitu. Ya, kalau jangan begitu maunya. Allaka naparonto'mi bukuna, napagempese' ulunna kasampangkanna. Kasampangkanna iya mami kale-kale, kone kitea mari iya lamatoang ri amma'na. Kodi sammona ko punna niaka nacini'. Allaka tena kutea ri kau andile, mingka pikkirika rodong lanri reppennu. Lanri reppennu uring kajala ballinna, kamanna kajala ballinna uringa ri pattallasang. Kuballi tonji ko punna iya pana baji. Mana nakke? Allaka malli memang maki uring galle, uring gallang pajepe, kangka tau jam. Tau jam. Ka tau cammo natanggakangko amma'nu, ko manna cammo, manna remo, kabayuang ma' riolo. Kubone tonji pilangia pana mate.